अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। ॐ मतात्मानगं शिवात्मानगं श्रीरुद्ररूपं ध्यायेत्। You can repeat twice. ॐ मतात्मानगं शिवात्मानगं श्रीरुद्ररूपं ध्यायेत्। शुद्धस्फटिकसङ्काशं त्रिनेत्रं पञ्चवक्त्रकम् गंगाधरं दशभुजं सर्वाभरणभूषितम् नीलग्रीवं शशाङ्कां नागयज्ञोपवीतिनम् व्याघ्रचर्मोत्तरीयं च वरेण्यमभयप्रदम् व्याघ्रचर्मोत्तरीयं च वरेण्यम् अभयप्रदम् कमण्डलवक्षसूत्राणाम् धारिणं शूलपाणिनम् कमण्डलवक्षसूत्राणाम् धारिणं शूलपाणिनम् ज्वलन्तं पिङ्गलजटाम् शिखामुद्योतधारिणम् ज्वलन्तं पिङ्गलजटा शिखामुद्योतधारिणम् वृषस्कन्धसमारूढम्
उमादेहार्तधारिणम् वृषस्कन्धसमारूढम् उमादेहार्तधारिणम् अमृतेनाप्लुतं शान्तम् दिव्यभोगसमन्वितम् अमृतेनाप्लुतं शान्तम् दिव्यभोगसमन्वितम् दिग्देवता समायुक्तम् सुरासुरनमस्कृतम् दिग्देवता समायुक्तम् सुरासुरनमस्कृतम् नित्यं च शाश्वतं शुद्धम् ध्रुवमक्षरमव्ययम् सर्वव्यापिनमीशानम् रुद्रं वै विश्वरूपिणम् सर्वव्यापिनमीशानम् रुद्रं वै विश्वरूपिणम् एवं ध्यात्वा द्विजः सम्यक् ततो ह्यजनमारभेत् एवं ध्यात्वा द्विजः सम्यक् ततो ह्यजनमारभेत् Good. So this is our next section where he established different devatas and different parts of the body. I will explain this next week, but then we can chant once. Okay, Laghu Nyasam. You can chant along with me. I will do it very slowly. So listen and chant along. Om Matatmanagam Shivatmanagam Sri Rudra Rupam Dhyayetam Shuddhasphatika Shankasham Trinetram Panchavakrakam Gangadaram Dashabhujam Sarvabharana Bhushitam Nilagrivam Shashankankam Nagayajñopavitinam Vyagracharmottariyancha Varenyamabhayapradam Kamandalvakshasutranam Dharinam Shulapaninam Jwalantam Pingala Jata Shika Mujjotadarinam Vrishaskanda Samarudam Uma Dehartadarinam Mrtena Plutam Shantam Divya Bhoga Samanvitam Digdevata Samayuktam
Sura namaskritam nityam cha shashvatam shuddham dhruvam aksharam avyayam sarvavyapinam ishanam Rudram Vishwarupinam Evam Dhyatva Dvijas Samyak Tato Yajanamarabhet. So that completes the first section of Laghu Nyasam. We will do the next one next week. So if any questions, let me know. And then if not, we would close. Om Namah Shivaya. Thank you, Swami. Om Namah Shivaya. Om Namah Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Wonderful. Very good. So, Dhanyavada. stay from Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Thank you. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. We'll see you all next week.